provizoriamente Dili hanesan sidade ne'ebé dada ema hotu-hotu atu hela iha kapitál. Ida-ne'e akontese tanba Dili hanesan sentru ekonómiku. Iha Dili konsentra atividade hotu ho Estadu nian, no sai fatin ba ema elite, maibé iha dalan ninin sai mós fatin ba povu baibain hodi buka moris. Situasaun ida-ne'e provoka migrasaun husi área remotas mai iha urbana. Maibé la'ós ba ema hotu-hotu. Alberto ne'ebé mai iha Dili iha tempu okupasaun Indonézia, hodi tenta hadi'a nia moris, maibé mehi ida-ne'e la konsege konkretiza. Númeru dezempregu aumenta ba beibeik. Dili la iha ona marjen uitoan ba Alberto. Situasaun ida-ne'e psikolojikamente fó presaun ba nia hodi sofre moras no lakon nia rasiosinio hanesan ema normál. Ho ida-ne'e, feen ne'ebé tuir loloos sai de'it parseira iha viajen ida-ne'e asume fali responsabilidade tomak nu'udar xefe família. Agustinha Ana Maria ho idade 47, hahú hasoru situasaun difisil ida-ne'e iha tinan 2012 liubá, wainhira nia la'en kaben hetan moras mentál iha loron 26 fulan Dezembru. Inan husi oan na'in-lima ne'e aguenta moris ho de'it suru rai-henek iha mota laran, nune'e mós fase ema nia roupa no hein ema nia oan, atu nune'e bele hetan netik osan uitoan hodi aumenta ba presiza uma laran nian. Ha'u sente kolen, no ha'u sente triste. Maibé nu'udar inan no feton ida, ha'u kontinua esforsu nafatin, hakarak luta atu oan sira bele eskola di'ak no susesu tuir saida mak sira hakarak. Tuir ha'u-nia forsa, maibé ha'u forsa la iha. Forsa ne'ebé ha'u iha mak bele piñera rai-henek, atu nune'e iha semana ida ou rua, bele hetan netik osan uitoan ba ha'u-nia oan sira-nia presiza, no mós nesesidade uma laran. Rai-henek ne'ebé piñera mós depende ba ema ne'ebé mak mai tula. Se karik iha maluk balu ne'ebé laran luak hodi tula rai-henek iha semana ida ou rua nia laran, mak sei bele kontente tanba bele hetan ona osan uitoan ba oan sira-nia transporte no sira-nia presiza iha eskola. Dala ruma sente la to'o, sá tan presiza uma laran. Ha'u sente triste tebetebes, maibé ha'u tenke halo oinsá? Moris mak hanesan ne'e ona. Ha'u tenke subar ha'u-nia triste husi ha'u-nia la'en no oan sira. Ha'u hamlaha, maibé ha'u la sente. Ha'u moras, maibé ha'u la sente. Ha'u triste, ha'u haree ha'u-nia oan sira-nia oin, ha'u fuan tanis. Maibé, ha'u entrega ba Na'i. Só Na'i de'it mak bele hasai ha'u husi situasaun ida-ne'e. Oan sira mós komprende tebes saida mak ha'u sente. Ha'u forsa la iha, ha'u sente triste tebes, maibé atu halo nusá? Moris mak nune'e ona. Pasiénsia, ha'u tenke halo. Dala barak ha'u tuur hodi hanoin barak, maibé ha'u sempre subar ha'u-nia triste ne'e husi ha'u-nia la'en kaben no ha'u-nia oan sira. Piñera rai-henek de'it mós la to'o, tan ne'e ha'u koko atu hein ema nia oan hodi fó netik osan uitoan hodi bele aumenta ba nesesidade oan sira-nian. Loron ida, ha'u lakon duni ha'u-nia vontade ho situasaun ida-ne'e. Maibé ha'u tuur hodi hanoin. Ha'u mak lakon tiha vontade, sé duni mak bele esforsu hodi nesesita ha'u-nia oan sira-nia nesesidade? ha'u sente hanesan kole, ha'u sente triste. Tan ha'u nu'udar inan feton ida. Ha'u mós hakarak hanesan ha'u-nia oan sira-ne'e atu eskola duni, to'o sira-nia hakarak. Maibé ha'u-nia forsa labele. Tan ida-ne'e mak ha'u hanesan lori ha'u-nia forsa ne'ebé mak iha. Ha'u mai peneira, peneira rai-henek. Dala ruma ida-ne'e mós ha'u sente ba hanesan, ha'u sente triste tebetebes, maibé ha'u atu halo nusá, ha'u pasiénsia, ha'u tenke halo duni ida-ne'e. Dala barak ha'u hanesan hanoin ne'e barak tebetebes. Hanoin hanesan triste tebetebes. Maibé ha'u-nia hanoin barak ne'e ha'u subar husi ha'u-nia kaben ho ha'u-nia oan sira. Dala ruma ha'u sira hanesan husi mota ha'u sa'e ba, sira te'in hanesan ne'e, hanesan ne'e halo modo. Sira te'in hein ha'u dehan amá mai han. Ha'u han, maibé ha'u haree sira tuur han ne'e ha'u hanesan, ha'u sente triste, maibé ha'u-nia oan hanesan oan feto boot ne'e hanesan komprende barak tiha ona. Nia mós hanesan ha'u sente triste, ha'u nonook, langsung ha'u kole, langsung hamriik tama kuartu laran, ha'u toba nonook, nia tuir ha'u dehan amá nusá. Ha'u dehan lae, ha'u hanesan amá deskansa uitoan lai mak han, imi bá han uluk bá. Mas nia hatene tan nia SMA kelas 3 ona, jadi nia komprende barak tiha ona kona-ba ha'u nu'udar inan, mak hanesan ha'u-nia triste, ha'u-nia terus halo nusá, nia komprende barak tiha ona. Ne'e hanesan ne'e, hanesan derrepente ha'u-nia kaben ne'e mós tuir mai ne'e, ó nusá, ha'u dehan lae, ha'u hanesan ulun moras, ha'u ulun moras be ha'u atu hakarak deskansa uitoan, entaun loos ona. Ha'u hatene terus ida-ne'e, terus ida ne'ebé mak karik Maromak fó ona mai ha'u. Tan ne'e ha'u simu ho laran luak no prontu atu hala'o moris ida-ne'e. Wainhira sente isin baruk no moras, maibé ha'u koko hodi halakon moras hirak-ne'e husi ha'u-nia isin, no ha'u sente ha'u la moras. Ha'u tenke kontra maka'as moras ne'e. Dala barak, ami hakarak atu ajuda mamá. Maibé mamá sempre la hatán. No mamá motiva ami atu hanoin ba eskola, esforsu an ba eskola. Atu nune'e bele susesu no eskola to'o iha universidade. Dala ruma, ami presiza osan ba kopia, ba TPC, maibé ami sempre nonook no la fó hatene ba mamá, tanba wainhira mamá rona ida-ne'e sempre hanoin barak. Nu'udar oan, ami tenke halo tuir saida mak mamá hakarak. Tanba mamá esforsu maka'as loos mai ami, atu nune'e loron ida ami bele sai oan ne'ebé di'ak no susesu iha ami-nia edukasaun. Paus hanesan ne'e di'ak ida mai hanesan hatete ama, paus hanesan ne'e ama dehan osan laiha. Ne'e mak di'ak ida mai mós haruka fotokopi barbarak mós ami la hatete sai dehan ama mós osan laiha, rasik hela be di'ak ida mai ami la hatete sai, ema fotokopi mós ami fotokopi dehan hanesan mai nonook de'it, sira hatete ama karik ama hanoin barbarak, sira ama sai moras fali. Osan laiha mós bá hanesan la'o de'it. Hanesan ama osan laiha liu di'ak ida bá eskola bá mai la'o de'it. Sente triste, mas hanesan moris mak hanesan ne'e ona, inan-aman nia kbiit mak la to'o be bá eskola mós tenke sukat, tenke tuir osan. Ha'u nu'udar oan ida sente triste tebes, bainhira haree mamá servisu hanesan liman sorin ba mane no liman sorin ba feto, hanesan peneira rai-henek, bá fasi ema nia roupa, hein labarik. Ha'u-nia oan na'in lima. Maibé ha'u-nia kaben mak hanesan moras, moras mentál. Agora atu bá tinan 7. Ha'u-nia kaben moras mentál ne'e kona tanggal 26 Desember. Tanggal 26 Desember tahun 2012. Ha'u-nia oan na'in lima. Sira na'in lima eskola hotu. Ida feto boot agora SMA remata. Remata iha be finantil. Ida kedua ha'u-nia oan mane agora halo SMA kelas 2. Ida tuirmai tan feto SMA kelas 1. Tuirmai tan SMP kelas 3. Ida ha'u-nia oan ikun mak agora halo SD, SD kelas 3 iha Marnir. Maibé hanesan ha'u-nia moris loron-loron ha'u nu'udar inan. Ha'u hanesan moris de'it iha mota laran, peneira rai-henek. Hodi suporta ha'u-nia oan sira eskola, no mós hanesan ami han hemu iha uma laran. Maske moris iha situasaun ne'ebé difisil no hasoru dezafiu oin-oin, maibé dezafiu hirak-ne'e la hamate espíritu no vontade Agostinha Ana Maria hodi halo servisu hanesan inan no, ao mesmo tempo, tenke sai mós hanesan aman ba nia oan sira. Nia hanesan feto inspiradór no lalenok ba nia família no ba nia feto maluk. Labele rende no kontinua luta ba moris.